Dampingi saja yang lain. Ama Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Lö mamalömalö ma'andrö saohagölö, fa'ebua dödöu khöma, ya'ia sa'ae wondrorogöu fa'aurima andre zamösana ndra'aga, ya'aga si no orahu ba nahia andre, ya'ia sa'ae ne halöŵö ba wamalua fangowalu falöŵa si sökhi ndra talifusöma iraonoma. Öga sa'ae ba dangau Lowalangi Ama, ohahau sa'ae dödöma me no mato'ö ndra'aga ba dangamö. Fangandröma matandrösaigö ba döi Nono ma'andrö Yesu Keriso, ba ma'andrö saohagölö. Ya. Moroi ba keluarga dan disampaikan oleh Bapak Ahmad Tulus dari kepada Bapak dipersilakan. Moroi ba nasi. Calon Ketua Umum Nasional Demokrasi, Sektor 5, HKBP Bumi Sore, warga Jemaat Gereja HKBP Bumi Sore Kota, dan lebih-lebih khöda Torema, ba si tenga bö'ö mage ne urusa dino ofeta ba nahia andre. Ohe bawi wa lö'a. He, ya'ami yaŵa ulu. He, ya'o. Ya'ami pembatö'ö. He. Ya'ami solohe fanika. He. Ya'ami solohe bawi wa lö'a. He. Ya'o. Ya'aga tumi salua tou ba hörö lawa-lawa ma salua ba kutu wayama. Ba ya'ia da'ö, da'e na lawawö ira amada föna. Lamane fakore-kore yaŵa dödöu ba hogu gana'ua. No uwai ira'u bu zatua. Lamane dörö bude-bude bakha ia zinöwu bakha böli gana'a. Lamane örö me no so wa'asara dödö me luo da'ö. Lamane wanguma'ö datao lewai yaŵa zira fasi. Ma ola be'e lai duru me luo. Ola roi bakha wouwou, bakha danö nowi. Ma lamane sabatö ba da'a khöda lamane bala-bala bakha li zi hede. Lamane lai da'ö salawada. Da'ö na lawa awai zohori fönö danö nowi. Si no numalö ba hinölu, lö bakha mangawuli ba danö nowi. Lamane örö idania no tobali huhuo zatua sangera-ngera yo ba naro gosali. Hiza bösa lawada. Duhu no lahalö ni. Lamane arö dania tohare ndra'aga ya'aga tomai andre salua tou ba bulu goyama. Lamane ba hadia ba taböbö huhuora andrö. Ba ma zui hawisa. Andrö tohare ga böi salawada. Möi ga mamondrongo ba götö-götö drama, ba götö bakha zatua. Lamane irugi ima'ö atö fasara dödö. Atö bakha taroma wehede. Atö bakha ia fasambua bakha wangera-ngera. Hulö ua zi manö lima sadogo-dogo ba salawada. Ano matibala. Mege-mege. Bota fowaö-waö lala halöŵö si sökhi. Mege no la'adakan pemberkatan Tuhan. Pemberkatan ndraonoda si darua. Ba wamaböbö. Ano sambua lala halöŵö si no awai da'ö. Da'ö wa omasi Lowalangi khöda. Irege ia ba zi banefa alaŵa luo. Lamatidou-dou fefu ngawalö lala huo-huo ba zi sökhi ya'e. Ya'ia da'ö. Ia. Maksud le'elegö da'ö. Hadia bö'ö? Ya'e teu wa'e. Hulö sekaligu ba. Talau ba salawada. No lafatika ba zi lalö. Ena'ö mi'ohe da'ö, ba mibe'e föna Bapak Mapaca. Niwaibua, moguna wanöni, he ya'ami, he ya'aga somatö, he göi ira sao, banua andre fefu, ono bae mo'orahi, bae göi. Lamane, me no orudu ita ya'ita si dopo banua, ma si dopo salawa. Lamane, tatöngöni bakha ia lala halöŵö, ya'ia mege no taba bakha zua wanau, no latöi zua wae. Lamane halöŵö ba zi ma'ökhö andre, mohalöŵö ndra satua ba wanau yaŵa sobu hagu. Ba no tatörö tödö mege da'ö no mofalua. Ba zi ma'ökhö andre. Satua andre lalania fa'omusa. Si sara. Tohuna ebolo dödöma. Mikai lubu. Lubu dania ita wui. Buli baka buana heta. Buahania, Oh, suami si tenga bö'ö. Oh, suami si tenga bö'ö. Suami. Saya. Tabörögö acara molo'ö bakha ba dundra'u. Bözi födödö. Mate nia sambua. No mirugi 15 menit. Kompleks da'a sebelum bözi satu. Sara da'a. Oi, oi. Ni'oi manö tasisi sara. Darua. Ba lahönagö roko. Mano masuk main, fao minuman. Böi ube'e dödöu ya'ugö omogu, ba ya omasi höröu lala andrö khöu. Böi manö olifu ita, eluahania wa'ahakhö dödö Lowalangi, ba wanörö dafa'auri si wa'ae. Wa'auri gasa-gasa ni'ohe da'e Lowalangi. Ba hiza no, ba manö göi, olifu ndra'ugö dania. Ba wanika era-era, baru. Na, era tali susö, era, ba me dua töna no alua. Ba böi na ema. So manö era-era, so lain-lain manö era-era, ba so Fefu hadia ia, ba lö. Fefu sa'ae gamuatada da'ö me ono alawe ba taböhöli da'ö. Ya'ia zi no laŵa si faulu mege funa. Angona zatua. Sambua zumange da'ö no. Na lö sumange zatua ba lö hadia hoho. Ba tenga zai da'a zumange andre ba bari ba te fehede. He amöi hendre nogu. Ama manur, mama ba da'a, mama. Anguna ndra mama. berarti ba böi halö fa'abao dödö. Ma halö fa'aberkat dödö na ba. Lau fabalö-balö ba dödö ba dödö. Ono böi da'ö no. Lö sökhi da'ö. Amuata si sökhi no da'ö. Oh. Fefu gamuatama si fagöna moroi fili ba da'a. Böi manö ohe ba ngambacu da'ö. Öröi khöma fefu amaokhö. Börö latöi-töi ga dania lau, börö me si manö ndra mamamö, ga ba si manö ndra. Na baga gamuatamö no, ga olöi, oh, lagu ndra mamania moroi fili. Iza ibaga gamuatami. Da'ö zi baga no, da'ö folakhö. Da'ö ohe ba ngambacu no, lö amuata si sökhi. Duma-duma. Siaga. Börö me sianu möno ndra'ugö ba da'ö, dania heŵa'ae siakhi ndra'ugö ba da'a, ba sia ndra'ugö ba da'a. Be'e duma-duma no. Ena'ö lamane ba, ena'ö tafadanö wangai ono randrö moroi ba bolu. Baga sa'ae gamuata. Akha lalahi ma'ifu ndraono mane. Jadi lahö. Me no abeta'ö sa'ae ba da'a no, ba wihara mamalamö. Ba atö sa'ae sanörö ndra'ugö ba da'a. Ba öfosumange mamau ba da'a sa'ae no, ba amöi-numöi. Na möi yomo sa'ae no, ba hadia ba sa'ae hadia zomasi ba böi dödö lö manö sa'ae no, fabö'ö. Öŵa'ö. Da'ö zi baga. Na ödölö-dölö'ö manö ba dania ba lamane ina ehe. Ha godölö-dölö'ö manö. Da'ö zi fabö'ö no. Fabö'ö me ona labe mege hadia zomasi ba keta-keta manö ba lalö manö. Fabö'ö da'ö sa'ae no. He na lö mamau dania. Ba hana di nono da'a. Na Detri, na Detri, na lö la. Da'ö ia wa. Da'ö dania no. Da'ö nifosumange ba da'a yomo na yomo. Ba da'ö wa niŵa'ö fefu. He na hadia ia ni'ohe böi. Ba da'ö sara. Heŵa'ae ga'u na osua so ba zila. Fagölami da'ö dania no. Tenga khönia öbe'e hadia zi ndraono. Na so mamau ba khö mamau. Ba ena na lö mamau dania ba khö fagaya. Fagaya. Khö ga'umönö. Ba da'ö dölö hadia ni'oheu sa ba khömi. Si manö na mofalö dania no. Öŵa'ö khö ga'amu, oi ga'amu na si khö ga'amu, oi khö ga'amu. Da'ö zi baga no. Böi, ömane ba'e, si mane me ona labe do balik kafalo, ndra'o ba tali, mane wala hal mane. Tebai da'ö sa'ae no, he. So, batasnia ba da'ö. Alabe, na no öŵa'ö. Aha, khö dödöra ndra'o. Ha, khö dödöra khö dalifusö. Me siaki ba omasi. Si manö khö ga'u na osua na. Ka bö'ö zui da'ö. Me no alawe. Ö'andrö-andrö hadia ni'andrö ba da'ö ba da'ö ibe ba na bö'ö. Na lö ibe ba böi manö halö. Kime gegeu khönia wondrege na ibe ia ba. Ah, da'ö ga, da'ö zi no fabö'ö na no sa'ae. Mata da'ö me ona alawe sa ba fabö'ö. Si manö ba dölö lima. Böi dölö-dölö manö ba halö bosofu khö mama. Ba hende so, ohalö wakake da'ö na fakake ia ba. Ba dölö fu. Bosofu-sofu ba börö ha. Wa ya'ia bisa. Ita kita gele wa böi ba nano Arab sa ma ba böi. Böi lolo kuma. Böi fosumange zatua. Si manö zi tenga bö'ö fato. Si mane fa'omasi ndra talifusö ba da'a. Si manö wa'omasi ndra si tenga bö'önia, mifagölö-gölö. Si tenga bö'önia, ba hargai da'ö fosumange. Na möi yomo ba öfahulö he lö manga, ba öfahulö he. Ya, idanö, tenga dali öbe khöra biga-biga. Ba timba zi no abu so ira na baga ba hede. Si manö zi na so ira akhi ba ta'aya na ga'a. Fagölö-gölö dödö. Ilania, si manö dania, hanya da'a. Ifa. Ifa. Ulö mamane-mane dödö ma'era. Nendra na mawani wa'ö mayana na ihafe hede ba teba. Ulö lala ba ua ba ndramu dada ö gaha. Apa zi kamu kira-ira? Ira na so zi lö fagöna ba niŵa'ö-ŵa'ö andre ba nibologö zi dömia ngirongo. Ulö zi mane da'ö. Ira mama talu no mege. Ira mama sa ba Wodo, mama talu modo ba Zero. Be ba dödö no töngöni. Böi na no fida ndra'ugö dania, solo ba nomo andre. Ba böi asili yaŵa nomo. Si mane niŵa'öra no mege. Börö i'onarai mahemolu sa'ae ba. Ta'ewu'a ndra'ugö nomo. Ba na no fida ndra'ugö sendrogu ba, ira ndra bapau nomo nönö, so bapau, so mamau, so ndra akhi. Ba atulö niŵa'öra no mege na no saŵa da'ö nogu ba, böi ödölö-dölö manö ika. Anofu nogu. Ba lö contoh ndra'ugö göi me selaku sia'a ndra'ugö khö ndra akhi. Böhöi ölau hadia nogu ya ba wehede. Omuso sibai dödöra. Na öhaogö khöra. Ba si ulö wongi no öila sa'ae nogu hewisa nifotöi ibu rumah tangga, hadia halöŵöda. Tatu ahulö maoso. Adani siapa da'ö, fasökhi ndra mama bidanö, lö zara-zara sa da'ö nogu no öila da'ö. Ba si mane si tou-tou lö ya'ugö ba khöda nogu. He ha si manö ba no omuso dödöma böi marongo dania. Ae hiza wö ga'i kame no lahalö ia ba no aröu si'ai fabö'ö gamuata. Ira nogu ba manö khö ga'au na oso'aö. Khöda dölu fakhe ndra'ugö ba da'ö. Atö wa'i nogu falö. Törö mönia. Ba böi famalö-malö nogu. Ya'e ndra'o soal. Amalösi ndra'ugö andre dania. Börö me ha khö manö dökha ndraonoda. Jadi, lö anau ligu ika, terutama i, fe'e fangawalö he fa'amuso dödö, fa'abu dödö, böi röi Lowalangi ika. Furi-furia ba da'ö nogu. Na khö Lowalangi tato'ö ita ba fefu hadia he fa'abu dödö, he fa'amuso dödö, ba tetap bersyukur ami mi'ingat Tuhan. Segala sesuatunya he, ba wofanö, ba halöŵö. He nogu, ötöngöni niŵa'ögu andre. Be'e saohagölögu sa no, lö fokökögu khöu. Tenga di usuno si'ai ndra'ugö, ma sökhi si'ai gamuatau. Lö nogu so gi fama'ifu gi zi lö ba da'ö ba öröi. Öröi ba Wodo, öröi ba khö ga'au ba Mo'aru, lö böi ohe da'ö ba Niko'otanö. Ena'ö sibaga nogu. Na so zi lö hadia ami ga'au, ba böi ba mihaogö woselesaigö. Biasa da'ö lö mulus manö rumah tangga. Jadi no sara-sara dödömi. Hulö zi manö da'ö niŵa'ögu, ya'e no adogo-dogo. Ya'ia nakhigu ina Ifan. Ba si manö göi Ifan no maosa ba fehede nogu e. Ba no sara-sara dödömi. Na tola ba si mane HP-mi ba percaya ndra'odo khömö, salare urongo ma laŵa'ö ga Ifan, ma neko-neko ma jalö nogu. Oma amenesi ga Ifan. Ba mitohugö sa'ae wolohe, ya'ia ba zi sökhi. Börö abu-abu nasa heŵa'ae ndröfi no alaŵa. Ba so wa'abu tödö nasa. Anofu li ka. Iza ndra mamau, ndra talifusöu, ga'au, ba akhi no mege, töngöni da'ö, ena'ö tetap kompak ba keluarga yo. Ba hulö si mane da'ö, Saohagölö. Ba tahalö duhu mege fefu niŵa'ö satua andre, yang pertama mengatakan Tuhan. Mangandrö wamaoso, mangandrö ena'ö. Da'ö zi tobali sito'ö-to'ö Da'ö ba mahadia gamuata Ifa, Nina Ifa. Ma'akui ba saria ke Nina Ifa ba so do'agö. Ba mihonogö, ba mibologö dödömi da'ö. Ba sada'ö göi Ifa. Ba lö faudu ba dödögu womaka Ifa, ba lö Eha. Ba na lö Eha sa'ae ba fauradu mama. Ba böi mitöitöi zatua molofu. So luo ndra matua da'a. Iŵa'ö dania, lö niŵa'ö zatua fo Yesu. Jadi, so pernah da'a so zamöi mane, lau Nononia sa'ae, nononia ena'ö lö salania, na ötöitöi ndra'o khö nonogu andre, ena'ö lele ndra'o dödönia. Gofu hadia, ba lö amau dödö, yang penting böi fatono, böi siksa wa'aurinia, böi siksa dödönia. Jadi mungkin lö iŵa'ö da'a kaka Ina Ica, iŵa'ö ni'osasara dödönia. Ba wa'auri andre nono pasti manö Ifalali-lali. Dödö, ba fa'abu dödö. No ya madolagö göi si ma'ökhö ba si börö. Na si ma'ökhö manö göi taso ba ba, ba na si börö manö ba si börö manö. Sindruhu si manö da'ö ba madola wa'auri. Ba toda madola wa'auri zui. Na si börö ba na börö ba ale. Jadi itulah gaya hidup. Selagi so kesempatan, mifalua zi sökhi khö satua. Töra-töra manö ya'ami si da'ö, sara manö dödömi, bahagia manö. Perjuangan hidup ba zi kalau lala nitörömi bersama wa'auri ba zi Ba na si so na khö zatua khö. Ya bu dödömi dödömi tagale, namamö, ba inamö. Gasa-gasa ba Andrö Ifa, Ifa, ba da'ö na omasi ami, oya khömi howu-howu, mifosumange zatua. Haya'e mamawandrö Ifa, hadia mafulu fakhe dödöi, gulidanö bapamö, ba lö si marasi ami. Lö aoha mamawandrö luar biasa. Ba wamönökhi soguna si da'ö luha. Ide sikola, o sarjana. Si no fagawe manö Bapak Ibu ba jarang tola ahori selama. Tapi no itolo Lowalangi manö. No ifofa'atua-tua, no ifofa'abölö. No ide-ide ndra'ugö wandrö, tobali me ufanö Bapak Ibu. Ba hiza sato, böi tasofu hadia zi falua mamamu turu, me no mate bapamu, na tenga sa da'ö dania geluaha no, sulöni da'ö mamamu tenga. Mi'angandrö-ngandrö salahi mamamu andre, ena'ö na sa'alau musoni. Doua tö na ga'alu na matö musi te'ötö. Ba ena'ö göi tedou manö asehania, ena'ö abölö ia, afefefe göi na sa ya no mau, mau, na gamato ba ba alawe. Jadi, da'ö manö no kuduhu ba da'ö andre mengandalkan Tuhan dalam segala hal. Ya, karena kami itu maksudnya kamu belaka itu yang dia. Jadi, Ibu Ina Ifa, ba no mua zi sökhi khöda, ba omasi göi nami tema lima. Mafuli khömi. Sambua manö fehede ba no mirongo mene-mene si no mawa'ö khöda. Talifusö, almarhum Wabu Abdul Hafid. Ada hubungan koma Ama-ama adalah, ba u'u ba zamatua ia. Ama-ama dipakai ke nina gama, ke nina gama. Ya'odo ma'uwu ba da'ö. Na mirongo nina ba lala, ba gumörö salo'o, Da'ö no nenegu. Nenegu da'ö. Jadi, so hubungan famili, aefa da'ö no, ba liogu böröta ara si tou ba Zewogu selama kurang lebih 7 tahun, pegawai ba da'ö camat, ba keluarga Amarami ara ba da'ö, hulö keluarga ma da'ö na ya'i, hadia ia ama foma'owu, sehingga me luo da'ö no begitu masuk ndra ba lio ba da'ö no, ba da'ö u'ohe ndra'aga ba keluarga ba dua Amarami pendeta, ba Doro na lö salah ya, ba Doro. Nah, jadi da'ö ua perkenalan, dokter. Fefu mene-mene nibe'emi khö nonoda Ika, ba si oföna ma'andrö sibai kölö saohagölö. Hiza inogu Ika, ma'uwugu sa ndra'ugö mena'ö. Itörö sibai kölö hadaugö zi hede ndra tananina nogu, ba fefu da'ö no oi mangawuli khöu. Imane-mane satua, na tabe'e ba gelu-geluguda, ba na tatoto'o mene-mene andrö, ba ato mutou na zui ba fatö-fatö darima zuhuda, ato mutou. Hiza inogu tema esimpania bakha ba dödöu. Fefu mene-mene nibe'e zatua, apalagi mama. Nah, no i'ila, lafatutunö mege no ba da'ö, iröi ba lio masih kecil ndra'ugö. Hewisa perjuangan mama ba waperjuangkö ya'ami si dawalunia. Da'ö no contoh, da'ö no teladan, da'ö no so ba wambentuk keluarga. Ba nirugimö nogu, tenga umane dania börö me tana nonogu tenga. Ya, keluarga sederhana lah. Ba mama möi na ifana andre, ba ya ma'uwugu andre, ba lö oya-oya manö, ya'aga ba Gundebolu, lö oya-oya manö, khöma ba Gundebolu tetap bersatu. Da'ö dania ni'ohe göi dania na irugi khöma ba Gundebolu. Ba ia gamuata si sökhi moroi ba da'a, ohe khöma ba Gundebolu. Da macontoh göi da'ö no dania. Nah, akhigu ina Ica, na hadia gamuata ndraono dania de, ba lö mamane, hadia khöu gamuata da'ö, te lö muŵa'ö khöu, oma fabobongo boto nifa'omi ba ndraono. Lau ihalö sa'ae dania lau lö, ba oi mangaröli khönia da'ö. Hiza'i amuata si sökhi da'ö no madöna-döna dania ni'ohe nonoda Ika ba keluargama ba Gundebolu na no dania bersatu menyatu ia ba keluargama ba Gundebolu. Jadi hulö si mane da'ö no ua, töra abu niŵa'öma ba si oföna ua, ba andrö saohagölö si no mibe'e mene-mene ba ndraonoda. Da'ö no fefu. Da ua bersatu ita gi dania. He ya'ami ba he ya'aga tafalulu ba me'e mene-mene khönia nasa dania ba ginötö si so fönada. Jadi, ba wa'aurida andre ne ta'odane-dane wa'alowalangi. Fefu da'ö no, ba tafuli khö Lowalangi, ba tatema hokhoi khönia moroi ba zorugo. Saohagölö hulö si da'ö no ua penyampaian nifa'ema moroi ba keluarga ba zorugo. Ya'ahowu. I'otarai mege acara ba nomomö ba pemberkatan nikah ndra akhima Ika ba Ifa. No sambua ira, tobali sambua keluarga, i'otarai mege. Ba iada'e So'aya no labe'e wotu khöra. Ba faduhu dödöma wa ya'ugö tanögö bakha ba dödöra, ba ena'ö la'ila lagogohe ba wa'aurira sandrohu keluargara, ofeta hawara nitehegö khöra bersatu ira. Ama si so ba zorugo, mato ba danga wa'auri ndra talifusöma andre, ba fefu keluarga, irege tola sohalöŵö dödö, ofeta alua mahemolu pesta pernikahan. Ma'andrö khöu So'aya, timba gabula dödö awö ngawalö wanandraigö. Aröu'ö ngawalö wökhö sabölöbölö, ba aröu'ö ngawalö de'ala. he ba keluarga inama Ina Ica awö ndraono, ba he ba keluarga dalifusöma ama Ina Ifan awö ndraono. Fahowu'ö ira So'aya, irege tola falawu halöŵö nahimö ba danö. Ba faduhu dödöma wa so ndra'ugö zi fao khöra, ba khöma fefu ya'aga sowulo ba nahia andrö. Saohagölö Ama Lowalangima faewa dödöu khöma, ba döi Nonomi Yesu Keriso, mangandrö ba mangalulu ndra'aga. Samuza tö mato ba danga, ndra akhima andre, Ika ba Ifa. Aröwö ngawalö de'ala, aröwö ngawalö gabula dödö, lumö'ö ira tanau sabölö, ba ngawalö de'ala, ba ngawalö gabula dödö, ba ngawalö wökhö, irege tola te'o'ozui halöŵö andrö nahimolu, si fao fawöwa dödö. Saohagölö Ama Lowalangima, ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Duduk aja nanti. Adik-adik, kasih. Depan, depan. Acara kita lanjut. Oleh Bapak Alvin Tia. Bapak.